Théla addú hár bái, ekí jinis, cokól dui dhil óiye. Ji. Buzá faijjó né de? Ji. Eggúa óilde thélar cokól óiye, ar eggúa óilde, eggúa hár bái cokól óiye, ar eggúa thélar cokól óiye. Te ehón aiyí. Théla kiyólla estemal goré de, onorá endilla print óla foijjé hísabe fa. Onoráttu honikka hoi faribó né? Yes. Hár bái kiyólla estemal goré? Tóile agor murubbi ókkole hoóil de aró kaida, kintu hár eggúa bácar mazé kaida hoóde inore update de. Endilla Memazat de, Burmese ot asé, English ot asé, English age endilla fáras aró no accíl. Asté asté ki óiye de? Develop goré, Bangla yó endilla no accíl. Asté asté zará linguistic, linguist ókkol de hoó tará. The person who study the, mani language or zará haz gorí tará hoó de linguistics. Buzá zaiyé né? Ei tará ki goijjé, inore modify goijjé. Ar hondilla modify goijjé hoilé, age accíl de hár bái hoó de íba thélibolla ó zagat diya zaibo, ze húrufottún thélibo cáte ekkán gorí hár bac nile. E hoitó agor kaidat. Hoó de théla hoó de ó zagat dibo, zeçé hoó de théla zaibo, kintu ze húrufottún hár bac nilibo, íbar uore thélile to e sulat ki dibo? Théla dibo. Te ehón óilde hár ela murubbi ókkol hoó de yián, ehón zeto fori ókkolottu hoctó ói zaibo, buzíbolla, recognize goríbolla, foriso goríbolla buli hoctó ói zaibo. Ekkán mazé liyénne. Hoó de hár bái kessú hon hon húruf asé ín dóri félai. Ki ki asé de ín? 11 ín ki ki ze? Ar ki ze? Ta baade ki? Ka. Tarfore ka, ga, 11 óiye né só? 11 óiye né ze? Tóile ela hoó de murubbi ókkol hoó de, théli fore cót ekkána gorí hár bac nile, ínoré musuri dóri félaiye. Beggúnoré tuli loi ainné 28 húrufottún. Te ehón hoó de, zettót niki e húruf ín honó word ot aiyé, e sulor mazé théla yó forer. Tóile ehón théla diba né hár bái diba? Buzá faijjó né? Tóile hár bái e mani thélon, théla mani yó thélon. Kintu hár báilla murubbi ókkole zará linguistic asé, language banaiyé, Rohingya language íba banaiyé, script íba banaiyé, ítara hoiyé de 11 húrufor mazé hár bái diba, thélibo cót hár bái diba, ar bad baki húrufor mazé thélibo cót théla. Clear né? Tóile ehón aiyí. Añárattu ekkána gorí ki asé? Common mistake asé. Yián ki buli hoilé, añárattu eçé lekíbar cót golot ódde kiyólla hoóbar né? Honikka duc nái, añáro duc nái, onoró duc nái. Buzá zaiyé né? Dhunaró honó duc nái. Eçé golotor buli dhunar duc di faribá né? Dekát? Faribá né ze? No faribá. Tóile duc hár? Ekkán duc asé. Añára galottú eddila hoói lekí tar eddila. Galottú zendila hoói endila lekí de. Tó añárattú ek nombor sóiyi óite galot sóiyi gorí nela foribó. Ki zoruli, ki zoruri, náki zururi? Endila word faiyí. Ki zoruri, náki zururi? Agottú hoçé clear foribó. Zubanot. Tó zubanot kofi óile tó ki ówa foredde? Tó hoçé leká foredde? Holomot. Tóile añárar zuban thík óile leká ki óibo? Tóile hár bái théla honnát diya fore, thana honnát diya fore? Ekká sóna ze. Hár bái théla ehón aiyí. Hár bái mani thélon, théla mani thélon. Murubbi ókkole hoó de, zará script language banai tará hoó de, 11 húrufor mazé thélibo cót automatic no báfiyóre thélibo cót ki diba? Hár bái diba. Ar bad baki húrufor mazé ki diba? Théla diba. Tar hár bái mani yó de húruf ín dehái di félam. Rohingya alphabet hoó 28. 28 ttú hár bái diba de hoó húruf ore? Hár bái diba de hon hálatot? Tó hon hálatot thélibo cót? Théli féle hon húruf ore théli foribo cót? E 11 húruf ore thélibo cót hár bái diba. Tóile ar ki asé? Ar uggúa ki asé? Théla asé. Théla hoñttu din tanibo cót né? Náki beci thélibo cót? All the same, thélibo cót. Te théla ibá ar hoó húruf asé? 17 húrufor mazé bad baki 17 húrufor mazé añára kiyór estemal goijjó? Hon hálatot estemal goijjó? Ó de théla foribo. Buzá zaiyé né?